So, dann mach ich jetzt. De driwwen noch. Du such mol uff de annern Seite. Wenn ich dann des Zimmer ausgehoben hab, macht sich do driwwen genauso. Ich tu mol bissel ausschauen dort schon, oder? Ja gut, sehn mer schon. Aber ich seh do e Kiste. Un die Kiste, die hätt ich ganz gern. Für mein Träger. Wenn's einer geben hat, die Kiste. Alter, do is. So, do hast jetzt einen Ranger. Cubite. Schießpulver, Katapulten. Obsidian, möcht ich haben. Wenn's schon do liegt. Ballert so gern die Monster rum. Do sitzt e Sau. Hat e Kiste für mich. Ja gut, war keine Sau. War e Leafy. Aber genauso dot. Der möcht drauf, oder? Geht doch. Uff den hab ich schon gewart. Bei, uff de Runde die Ressourcen. Ja gut, hau's weg. Wenn schon do liegen, oder? Do muss ich schon mitnehmen. Dort in dem Eck nix. Ja, Miro, komm du her. Ja, bitte, Mann. Wo waren mer denn? Do waren mer. So, ich tät mol sagen, der gleiche Zauber, oder? Do, Balken. Lauf do bis do her. Aha, lauft er do rein. Was sagst denn? Meinst, dass des anders ausgeht? Könnt sei, oder? Wenn du des so machst. Wobei, es geht schon. Du, wart emol. So, meine Balken hab ich. Aber mit Eckerl. Wie geht denn des aus? So, bis do her passt des. Aber dann, den oben drüber hab ich die zwei Dachbalken. Ja, do könnt man. Der fix, alles rucki wicki. Er baut des hin, ganz mühselig. Dann reißt er weg im Wahn. Lumpe. Wo is die Sau? Ich hab ihn schon gehört. Wieder do rum. Hey, wenn ich ihn erwisch, dann schlag ich ihn gern blau. Wobei, blau is er schon. Also, do widder die Kanten. Un do drum. Denne so. Denne so mache un dann. Dann kriegt er e Problem. Alter, wieso hab ich den verdreht? Oh Gott, hab ich den verdreht? In meinem Wahn, is der über mir oder unter mir? Wobei, do muss ich, wart emol. Außen brauch ich aa noch was. Hey Miro, du geile Socke. Geh doch. Lass die watschen. Geht die Sau do unten? Nee, oder? Ja gut, do is er auf die Kanten gange. Oder mit der größer mache. Dann net stören, wenn's größer is. Ich glaab, dann geht des schön aus. Wart emol, welche Kanten? Die äußere Kanten. Un es wird sogar symmetrisch. Erstaunlicherweise. Also bumm, umplanen. Ja gut, außen kommt dann die Kant nie. Da passt es wieder. Hey Mariachi! Der klimpert auf seiner Gitarre. Wie ein Dammischer. Aber des doch. Ja gut, sicher, warum ich? Drauf geschissen. Echt, dann machst du das so. Man juckt doch gar net. Oh, do hab ich gesagt, auf die Kanten. Geht do her. Un wann passt des? Muss passen, oder? Alleingang. Und dann muss ich jetzt da drum widder umbasteln. Also gekonnt. Der hat jetzt, wart emol. Das emol muss ich nicht auf die Kanten. Ja, is der, oder? Wie geht denn das aus? Da bin ich da herum. Oh Gott, ich Depp. Hat er das gesehen? Da drinnen is also der Lumpi. Der spawnt natürlich dahinter, gell? Weil der hohl is. Aber der Schlamassel da. Scheiße. Ja, da geht er, wart emol. Jetzt, wenn ich da unten runtergeh, geht die nicht besser? Dann geht die da her. Dann geht nix. Ja, da brauch ich dann. Hey, komm da her. Hey, drum aus Holz. Hat er dabei, Niki? Nix serienmäßig. Brauch ich zwei? Wahrscheinlich, oder? Jetzt einmal. So, battle ich schon seit einer Stunde an diesen Ecken rum, gell? Eine Katastrophe. Kein Wunder, dass du vorwärts kommst. Aber schön, das passt. Und der Balken kommt da her. Du bleibst da. Das passt da. Aber der zaubert erinnert. Oh, Scheiße. Der greift mich jetzt. Wie machst du das denn da? Oder ziehst du das grad? Wart einmal. Grad am Balken einer. Da wieder gekonnt ums Eck. Da geht dir das aus. Also, Bummi weiß er nicht. Der weiter unten. Ich sag dir, der bringt nochmal, der stirbt mich. Schaut das geil aus? Hier nicht wieder. Und da ließt die Geilheit zu wünschen übrig, hätt ich gesagt. Wenn Ziegel sitzt. Is der Ziegel besser? Ich sag, das geht dir nix aus, wie ich moin. So, wie weg da. Der bringt noch zu sitzen. Ein Wort mit dir. Also, so, es geht besser aus, wenn ich es so mach. Höchstwahrscheinlich. Aber jetzt is er drum. Den Mann haut nicht hin. Oder wart einmal. Wenn du das einfach so machst, ha? Ich tu die geschickter. Dann spart er den ganzen Lamattel. Also ich sag da, wir machen das so wie du. Mal die bessere Wahl, wart einmal. Wo ich wieder auf. Da is eine Lumpe. Der Krawall da, Schluss damit. Was sagt dann sonst wer? Ja gut, die Nummer is hohl, gell? Da rennt Spawner, die dumme Sau. Pass auf, dich leiden. Du gehst da her. Und der Balken des Vertrauens kommt da um. Ja gut, wir halten das einfach. Da geht's zumindest aus. Aber, oh Scheiße, die sind da erwandert. Wir machen bis doher. Oder meinst du, wart emal. Wenn du den Block einziehst. Ja gut, dann geht dir das wieder nicht aus. Wobei, schön. Hätt ich dich geschickt, ja? Oder meinst du, mit dem weißen Block um? Der weiße Block, wobei, ich glaub, der stört mich. Bleib beim Ziegel. Oh Gott, ich glaub, wir haben's. Mit diesen depperten Eingängen. Oder so mal. Oh, Scheiße. Immer wenn eine Idee kommt, gell? Ja, wenn das einfach, wenn du das wegtust. Bei das Lust. Und dann baust das grad. Wenn du grad ums Eck baust. Das um die andere Ecken. Hab ich die? Nicke. Also, da kommt Blut mehr. 10 fix. Und die Kisten? Auch nicht. Bleib mir ruhig, weg damit. Die ohne Ecken da. Passt nicht rein, ne? Und was sagt nicht? Passt das nicht? Muss passen, oder? Oder so mach ich's. Das passt. Endgültig. Nach ewiger Ausprobiererei, gell? Genau so, nicht anders, hätt ich gesagt. Hätt das. Hey, das ist bei da. Bumm, das war's mit den Eingängen.